Czy pieniądze mogą rosnąć na drzewach? W pewnym sensie już rosną. Zrób sam pieniądze z gałęzi. Gałęzie, które inni wyrzucają, mogą stać się ciepłem, zrębką albo prawdziwą wartością. Wystarczy odpowiedni rębak. Rębaki Zico, polska produkcja. Solidne, wydajne i bezpieczne. Dla domu, ogrodu, gospodarstwa czy lasu. Spalinowe, moc i mobilność działają tam, gdzie nie ma prądu. Walcowe, precyzyjne i wydajne, idealne do większych gałęzi. Tarczowe, szybkie i łatwe w obsłudze, doskonałe do prac ogrodowych. Nie czekaj, aż pieniądze same urosną na drzewach. Wejdź na rębakiziko.pl i zamień gałęzie w wartość.